Bienvenue au récital de la Taverne aux Poètes pour le Printemps des Poètes 2021. Désir, singulier et pluriel. Désire peu, tu auras tout. Ne désire rien, tu es libre. L'amour même que l'on pourrait nous porter nous réclame, nous opprime. Entre rêve et sommeil, je l'entends qui craquelle, mon plafond si profond. C'est bien lui qui s'éveille et qui pointe du doigt les fissures d'un mur en quête d'aventure, qui singe une voilure posée en l'échancrure d'un océan de conjectures, qui blanchit l'embouchure d'un défilé rocheux où frissonne le bleuté insolite d'une graminée. C'est lui, mon plafond si profond, qui m'envahit de songes à la saison des cueillettes, des vendanges érentrées, éphéméride discret d'une réalité sans après, où encre, lait, huile et vinaigre se rappellent par intermittence à la mémoire engourdie. Mon imaginaire en feu leur préfère néanmoins les craquements subtils d'un art spontané, fait de transparence noyée d'ombre et de lignes qui se cherchent. Et j'aime et désire qu'entre rêve et sommeil, des lavandes bleues transpercent mon écorce jusqu'à la ligne d'équilibre de leur flottaison. Contre les jours couvercles, courir avec les nuages et tenir, retenir, sans résistance vaine, décliner les vers et baigner nos regards aux marées de feu. À l'aune de la pluie, un seul ray de soleil ouvre un monde et ranime le désir de lumière. Un germe dans la graine, bien caché, muet encore, qui porte nos attentes. Avril en novembre, toutes les promesses se ressemblent. Entre les ombres longues, au fond des yeux, un espoir danse. Sur ses épaules nues tapait le soleil. Elle vous disait « Entrez, je veille » ou bien « Partez, je sommeille ». Sur sa poitrine ronde, en pente douce, ruisselait l'eau fraîche des rivières. Un ver tenait à la pointe de son sein pour qu'on se désaltère. Sans bruit, les colibris venant s'y baigner éclaboussaient autour les passants séduits et se posaient alors sur le lierre de ses paupières ouvertes. Désir des ors, sonnantes et résonnantes, dans la quête d'un trésor, les richesses de la vie. Désir des arts, de Cézanne à Vasarely, au revers du tableau du musée Homme. Désir des airs, de Mozart à Bizet, harmonie des accords, des concertants. Les désirs enfouis dans l'envers du décor, au tréfonds de nos corps, dans le désordre des choses, entre les pétales des livres, sur les pages des roses. Éprouver l'envie, l'essence de nos rêves, l'énergie de nos vies. Je cours après le succès avec mes petits papiers. On me claque les portes au nez. Faut s'y habituer. Je ne cesse de cavaler avec mes grands panards. Ça viendra tôt ou tard, faut se le répéter. Je cours avec mes chansons que personne n'a chantées, qu'on ne chantera pas, et c'est tant pis pour moi. Et je garde l'illusion d'un petit talent caché qu'on me découvrira
quand je ne serai plus là. Et dedans moi, ça cogne, c'est à recommencer. Les moutons sont au pré qui ne peuvent décider si je suis bon ou mauvais. Alors qui le dira? Moi-même ne le sais pas. Je cours après le succès. Il faut s'habituer. Elle s'appliquait de sa petite main d'enfant. Elle traçait les lettres méthodiquement, posait les pleins et les déliés délicatement, son visage concentré et la langue en avant. Les doigts sur la plume posée, le bruit sur le papier gratté, elle était tout à son affaire, absorbée par le désir de bien faire. Fièvre, les couleurs flambent, le rideau s'ouvre sur l'urgence de la création. Déjà, au plus noir du noir de l'attente, un espoir violent anime et rythme les pots de peinture alignés. Les flèches des pinceaux vibrent d'impatience et les outils posés appellent un geste de liberté. Désordre créateur, désir. La vague retenue va bientôt déferler. Sur la table portée, chaque note est écrite. La musique peut commencer. M'alléger, me dépouiller, réduire mon bagage à l'essentiel, abandonnant ma longue traîne de plumes, de plumages, de plumetis et de plumets. Devenir oiseau, avare, ivre du sol vol de ses ailes. J'abjure ce que je désire, si le désir est un poids sur ma volonté. Rien de ce qui existe ne vaut que nous lui accordions une douloureuse attention. J'expose à la pluie mon seau afin de recueillir l'eau. Ma volonté, de même, au monde je l'expose. Je reçois ce qui m'est donné sans désirer ce qui me manque. Ah, si tous les jours je me sentais aussi bien qu'au sortir du bain. Ah, si tous les jours je me sentais aussi bien qu'au sortir du bain. Rue déserte, la liberté reste à l'abri des peurs. Le soleil brille dans le silence des extérieurs. Le manque des intérieurs bout dans les têtes. Le désir de sortir tourne en rond. L'esprit captif piétine autour de la table. J'existe. Tu vois bien que j'existe. Tu m'as toujours vu là, non? J'étais, je suis, je serai. Pourquoi veux-tu qu'un beau jour, si mauvais soit-il, je meure? J'aime la vie. Je suis la vie. Par tous les pores de ma peau, je respire, j'exulte, je vis. L'éternité est en moi. Je suis l'éternité. Oh, une parcelle d'éternité. Le firmament Laoxi, un 8 février. Lui, Laurent Barthélemy Annie Guibaï, 14 ans et pour son malheur, intrépide. Briseur de frontières, précoce explorateur aux rêves fabuleux. Migrateur sans papier. L'avion n'a pas d'âme. S'esbigner avec les effluves d'Abidjan aux pluies tropicales, ses pesantes chaleurs et les louanges d'un Eldorado naissant des chants sourds d'adultes.
poser son cartable et croire en l'avenir. Candide et novice, en désir d'Occident. Cette ardeur, toutes ces convictions, cette ardeur ont péri sans grâce dans les cieux. Sa dépouille revient, costumée de sapin, retrouver les siens en la terre natale. Dans la Colombie du cartel des drogues, où tant des miens ont disparu, je l'entends qui roucoule, ma colombe. Quand, au large des Caraïbes, éclate, morbide, la déflagration des armes, j'ai ma barrière de corail dans laquelle je m'enfile. Dans le lagon de mon âme, tout se calme. Et mon désir de vivre, toujours renaissant, s'enfouit dans l'onde profonde. J'y croise en silence des créatures sublimes dont l'innocence me rassure. Dans le lagon de mon âme, tout se calme. Contre la morsure des vagues et des représailles, j'ai ma barrière de corail et ma tourterelle, dont le chant jamais ne défaille. Masque, mascara le nez, marre de masticoter les joues avec les petits élastiques là, anti-fuite, désir de respirer à l'air libre, surtout en zone de solitude, bout de tissu en mascotte de maille, contre le virus, à vos armes, si toi veux bien. Ce grand voile indicible avait lentement ceint nos allées et venues. Identité coercible de figures d'emprunt, à peine reconnue, qu'un virus transmissible fit d'un monde incertain, sombre déconvenu. Une angoisse indicible, un climat tracassant, jusqu'alors méconnu, décrets irrémissibles, que de sombres desseins. Nos libertés à nu, libertés incessibles, gare à ces lendemains d'un monde méconnu. Je ne veux qu'un rêve à demi flottant, que mon âme brève passe en voltant, que la brume fine l'enveloppe aussi, qu'elle s'achemine sans autre souci que celui d'errer avec une brise sur l'arbre léger, sur la terre grise. Pour un rêve d'île, s'extraire de son cocon et battre des ailes. Vaincre les tempêtes de la tête qui résiste et partir quand même. Quand j'étais enfant, fasciné par les couleurs, j'ai couru derrière un papillon. Partout, jusqu'à oublier derrière moi mon village. De village en village, j'ai traversé tous les âges sur le fil d'un rêve. J'ai demandé après mon papillon. La source m'a dit, et les fleurs de grenade aussi, il est passé par là. Il m'invite à suivre les mûriers. Sur la branche la plus haute, je l'ai vu, suspendu sur un fil, en train d'agoniser. Aujourd'hui, je m'agrippe toujours à l'arbre et la vie passe.